Wysłuch. Batonik. O, o, ale kąsnął kąska dobrego teraz. A, miam, miam. I to jest satysfakcjonujące, jak się im dodaje, naprawdę. Można popatrzeć, jak ciekawie się zachowują. Nie, te koty nie były wygłodzone, gwarantuję. Nowy smak. Jak Nowy mięcina, smak. tak? Tak jak ja, jak nowy słodycz mam jakiś... No, jak mięcina.